Ҫӗршывӑн тӗрлӗ кӗтесӗнчи пулас корреспондентсемпе блогерсене «Медиа-взлет» пӗрлештерчӗ. Ачасемпе ҫамрӑксен конкурсне кӑрлач уйӑхӗнче пичет кунӗнче пуҫарса янӑ. Пултарулӑх тупӑшӑвне шкулти медиацентрсенче, хаҫат редакцийӗсенче, радио, телестудисенче ӑсталӑхне туптакансем хутшӑнма пултарнӑ. «Медиа-взлет» форумӑн пӗрремӗш фестивалӗ Шупашкарти «Эткер» центрта иртрӗ. Уявра ачасемпе ҫамрӑксем пӗр-пӗринпе курнӑҫма тата ӑста специалистсемпе паллашма пултарчӗҫ. Ҫавӑн пекех конкурс ҫӗнтерӳҫисене чысларӗҫ. Пӗрисем видеороликсем ӳкерме кӑмӑллаҫҫӗ, теприсене аудиокӑларӑм хатӗрлесси кӑсӑклӑрах, виҫҫӗмӗшсем пичет ӗҫӗнче пултарулӑхне туптаҫҫӗ. Пурнӑҫ таппинчен те юлмалла мар. Шкулти медиацентр ӗҫне хутшӑнмалла, социаллӑ тытӑма аталантарма пӗлмелле. «Медиавзлет» фестивале хутшӑнакансем тӗрлӗ енлӗ пултарулӑхне уҫса пама пултарчӗҫ. Чи пахи, ачасем вырӑсла кӑна мар, тӑван чӗлхепе те анлӑ усӑ кураҫҫӗ. Геннадий Волков ячӗпе хисепленекен Аслӑ Елчӗк шкулӗнче вӗренекенсен видеороликне тӳресем чӑвашла чи лайӑххи тесе палӑртрӗҫ. «Медиавзлет» валли эпир чӑвашла ролик турӑмӑр. Унта шкул пурнӑҫӗ ҫинчен ӳкертӗмӗр. Директор мӗнле пулнине те каласа пачӗҫ, шкулта мӗнле апат ҫитернине те каласа пачӗҫ. Вӗрентекен шкула мӗнле тум тӑхӑнса килнӗ пирки каласа пачӗҫ. «Медиавзлет» конкурса 500 ытла ӗҫ ярса панӑ. Фестивале республикӑри ачасемпе танах ҫӗршывӑн тӗрлӗ кӗтесӗнчен, Чулхула, Чӗмпӗр, Оренбург, Самар, Тюмень, Крым тӑрӑхӗсенчен ҫамрӑк корреспондентсемпе блогерсем хутшӑннӑ. Ҫӗнтерӳҫӗсене палӑртма ҫӑмӑл пулманнине палӑртрӗҫ тӳресем. Ҫавах та ҫитӗнекен ӑру хӑй ҫинчен е хӑйне кӑсӑклантаракан ыйту пирки уҫҫӑн каласа пама пултарни пысӑк ҫитӗнӳ. Эпир 42-мӗш шкултан «Медиавзлет» конкурса хутшӑнса эпир хамӑр пултарулӑха кӑтартас терӗмӗр. Шкул хаҫачӗ кӑларса ӗнтӗ эпир «Лучшая печатная публикация» номинацине хутшӑнтӑмӑр. Халь ӗнтӗ эпир паян чӑтӑмсӑррӑн ҫак конкурс пӗтӗмлетӗвӗсене кӗтетпӗр. Конкурс пӗтӗмлетӗвӗ тӑрӑх шӑпах Шупашкарти 42-мӗш шкулта вӗренекенсен ӗҫӗ «Хыпар» хаҫатӑн ятарлӑ номинацине тивӗҫрӗ. «Медиавзлет» фестивальте ӗҫсене республикӑри кӑна мар, ҫӗршыври специалистсем те хакланӑ. Антон Михалев режиссер-постановщик тата креативлӑ продюсер федераци телеканалӗсенче ача-пӑча тата ҫемье программисене чылай калӑпланӑ. ТЭФИ преми лауреачӗ. Ӑсталӑх класӗнче хӑй те ачасене ӑнӑҫлӑ контент тумалли вӑрттӑнлӑхсене уҫса пачӗ. Регионти массӑллӑ информаци хатӗрӗсенче тӑрӑшакансем те ҫитӗнекен ӑрӑва хавхалантарма тивӗҫ. Чӑваш радио шеф-редакторӗ Екатерина Степанова ача чухнех пулас профессине суйласа илнӗ. Студент ҫулӗсенче ӗҫе хастар явӑҫнӑ. Халӗ те ачасемпе тата ҫамрӑксемпе хутшӑнма кӑмӑллать. Вӗсем валли «Точка роста» тата «Технопрорыв» радиокӑларӑмсем хатӗрлет. Юнкорсен вара самантпа усӑ курса республика Пуҫлӑхӗнчен ыйтса пӗлмелли тупӑнчӗ. Олег Николаев «Медиавзлет» проекта телейлӗ ачалӑх ҫулталӑкӗнче пуҫарма май килнине палӑртрӗ. Вӑл ҫитӗнекен ӑрӑвах ҫул уҫса пама пулӑшать. Пулас журналистсем кӑна хутшӑнаҫ пуль тесе, анчах та ман шутпа ку паллах журналистикӑпа кӑна ҫыхӑннӑ япала мар. Мӗншӗн тесессӗн паянхи пурнӑҫ тытӑмӗ, унӑн тӗрлӗ енлӗхӗ тата хӑвӑн пирки питӗ интереслӗ, кӗске, тӗрлӗ енлӗ каласа пама пӗлни тӗрлӗ каналсенче, телевидени ҫинче, соцсети ҫинче тата ытти ҫӗрте. Ман шутпа, вот хуть те мӗнле ӗҫӗн пуласлӑхне уйӑрса паракан япала. Ҫавӑнпа та паянхи ачасем ҫакӑн пек тӗрлӗ енлӗ пурнӑҫа курма пултарни хавхалантарать, савӑнтарать. Эпир хамӑр енчен, паллах, правительство енчен вӗсене тӗрлӗ енлӗ пулӑшса пырӑпӑр. Медиа пултарулӑхӗн конкурсӗ вара малашне ҫӗршыв тулашне те тухасса шанаҫҫӗ республикӑра. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Ирина Николаева, Елена Михайлова, Михаил Солин.